You are watching Eswatini TV, Sibuko Semaswati. Asinivusele siphindze sinemukele Maswati lamahle etindzabeni tetfu tensimbi yekucala emini. Nitiletselwa ngumsakato Eswatini TV ukanekise eHospital Hill eMbabane. Ibito lami nginguSibusiso Ngubane. Maswati lamahle, sitawuvele singene kuto tindzaba tetfu. Losabambe kuba indvuna yelitiko letekwatisa Mancoba Khumalo utsi tinsatseli tidlala indzima lenkhulu uma kubhedvuke tifo eveni, njengoba uhulumende usebentisa tona kuhambisa lwati nemilayeto, nekwekutsi kufundziseke sive ngaleso sifo, nekwekutsi sive singativikela kanjani kuso leso sifo. Indvuna ivete loku emhlanganweni wetinsatseli lapho betifundziswa kabanti ngeligciwane le-coronavirus nenzima letingayidlala kubambisa hulumende asalwa nalomkhuhlane we-COVID-19. Kulo mhlangano wetinsatseli tifundziswa betemphilo kanye nenhlangano yetemphilo umhlaba wonke i-World Health Organization konke lokuphathelene naleli gciwane le-corona, tindlela tekutivikela nekukhunjutwa kutsi titsatsise yonke imininingwane kubetemphilo ingakaphumeli esiveni. Indvuna lebambe etiko letekwatisa nekuchumana Mancoba Khumalo itsi kuleli viki lelitako hulumende utawutjela sive kutsi kuletimvo lekutsi tententiwe kutawucinisekiswa njani kutsi tiyentiwa kute kugwemeke leli gciwane. Ke sibonga ukuthi imedia iyamkhutsata hulumende lokuthi ikhombise lapho hulumende enta lokuhle khona, kuze kwekuthi nalabo labasebentako kulwa nalesifo, ikakhulu litiko laka health, bakhutsateke. Basebenta kakhulu imini nebusuku. Imedia isita ngokuthi isitshele information lengiyo, ngoba kubo social media sibona lokunengi, bathi awu, bantfu lasebathethe leligciwane kaNgwane sebangaka, bantfu labafile kuphi kuphi sebangaka, hawu, hulumende akenti ukuthi, hulumende wente ukuthi, bese imedia iyafika iyakucondzisa lokho, seyasitshela ukuthi lokungiko ngiloku. Utakwenta ke ukuthi sive siphephe, futhi ke nalokuthi sitshele sive ukuthi naku longakwenta ukuze ukuthi leligciwane ungalandzisi, ukuze ukuthi ugeze tandla, uvale umlomo uma ukhwehlela, usheshe uye esibhedlela uma ubona niphawu temkhuhlane. Imedia idlala lichaza lelikhulu kakhulu. Siyethemba ke ukuthi makuphela lo mhlangano lesiko lamhla batakwenta luhla lo lesithi media plan kwekuthi batawusita njani ukuthi sive sati ngalo COVID-19. Khumalo utsi tinsatseli tibocaphela imilayeto letiyitfola kuleminye imitfombo yetindzaba kutsi iyihlole, itsatsise kubetemphilo kuleli kungatofika tindzaba letingasilo liciniso kubantfu. Utsi lokumcoka kuveta liciniso njengoba live lisetfukile ngalesehlakalo. Lokhulumele inhlangano yaka-WHO Dr Kevin Makadzange utsi lesifo se-COVID-19 sitsintsa tonkhe tinhlangotsi kuwo onkhe emave, asigcini ngetempilo kuphela. Utsi njengoba tinombolo tichubeka nekwenyuka kulamanye emave, livekati le-Afrika kufanele lime ngemumo ngelwati lolungilo nekutivikela. Nakubhedvuka tifo letibulalanako kuphindze kube khona kubhedvuka kwemlayeto lengiyo nalengemaciniso, kanjalo nalengasilo nani liciniso. Tinsatseli-ke timcoka kakhulu kulesikhatsi lesinjena, ikakhulukati ngoba bantfu bayesaba. Kuncotshwa kwalesifo kubita kutsi tinsatseli tivete emaciniso ngaso nendlela sive lesingativikela ngayo. Tinsatseli tikhutsatwa kutsi tichubeke tilandzele tonkhe teluleko tetemphilo tisafuna kutsatsisa emaciniso tivete esiveni lokungiko. Kubika Siphiwo Dlamini, titfombe nguLington Gule eMbabane. Imiphumela yelubalo lwemnyaka wa-2017 lukhomba kutsi lizinga lekutalana kanye nelizinga lekufa sekwehlile lapha eSwatini uma kucatsaniswa nemnyaka wa-20 noma ke wa-2007, ngekusho ke kwelitiko letekuhlela umnotfo. Lokunye lokufaka isandla kuloku kuqiniswa kwetinhlelo tetemphilo lapha eSwatini. Lokhu kuvele ngesikhatsi ke litiko letekuhlela umnotfo nentfutfuko letfula ngalokusemtsetfweni imiphumela yelubalo lwemnyaka wa-2017 lolwetfulwe indvuna yetekuhlela umnotfo Dr Thambo Gina, lobekamelelwe ngumabhalane lomkhulu etiko Bheki Bhembe. Lombiko. Umbiko wetelubalo welive womnyaka wa-2017 uveta kutsi lizinga lekutala lapha eveni selehle lafika kubantfwana labangu-3.2 emndenini kusuka kulabangu-3.9 emnyakeni wa-2007. Indvuna yetekuhlela umnotfo Dr. Thambo Gina lebeyimelelwe ngumabhalane lomkhulu etiko layo Bheki Bhembe itsi kutfutfuka kwetempilo ngulokunye lokufake sandla kuloku. Gina utsi lokunye lokwehlile lizinga lekushona kwebantfu. Indvuna iyachaza kutsi lokhu kusho kutsini eveni kulesikhatsi samanje. Sikubona kuyinto lenhle ekutseneneni labantu labefikako emhlabeni, impilo lefikako siyakhona kuyiphatha, babe bancane labasishiyako, at the same time imindeni ingabi mkhulu, kusho ukuthi ke sesiyakhona kusupporta, likhaya ngelikhaya liyakhona kusupporta labo bantwana lelinabo. Umcondzisi welihhovisi letelubalo i-Central Statistics Office Amos Zwane uyachaza kutsi lokwehla kwaletinombolo tekushona nekutalwa kwebantfu kungaba namtselela muni eveni nakubukwa embili. Kunesikhatsi lapho uyokhandza kutsi labo labakumele kutsi basesigabeni sekuthi bakhicite labangena kule labor force batawuncipha. Nasebanciphile ke lapho, nangabe eseyila amathuba emsebenzi akhona, kuyokusho ukuthi live sekutawufuna ukuthi liyothekela engcenye kuze lilotogcwalisa linani lebantu, kepha-ke it's in the long term. Lokunye lokuvetwa ngulombiko wetelubalo kutsi iminyaka lekubhekeke iphilwe ngemaSwati labo babe seyingu-58.82 weminyaka kantsi kubomake seyingu-63.52 weminyaka. Leminyaka yekuphila yebantfu lapha eveni beyingedluli ku-43 weminyaka ngemnyaka wa-2007. Tindzabeni teSwatini TV, Themkosi Mavimbela naNelsiwe Simelane, sisembabane. Inhlangano yemahhotela kuleli itsi kubhedvuka kwe-coronavirus kungahle kuphocelele emahhotela kutsi emise emsebentini tisebenti letilinganiselwa kulokunge-50 kuya kulokunge-90%, ngesizatfu sekutsi babuka kutsi isimo kutekuvakasha sitawude sibuyele sibe kahle emnyakeni lotako kulandzela sona sifo se-COVID-19. Loku kuvakele ngasihlalo wenhlangano yemahhotela kuleli Mark Ward ngesikhatsi indvuna yetekuvakasha ivakashele lihhotela le-Happy Valley kuyawubona kutsi ngabe lilungele yini kumukela tivakashi ngendlela lephephile kulandzela kubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19. Luhlangothi lwetekuvakasha ngololunye luhlangothi loluphatamisekile kuloku ngekutsi kunciphe lizinga letivakashi. Sihlalo wenhlangano yemahhotela Mark Ward utsi bayinhlangano abasiboni lesimo silunga kuloluhlangothi kulomnyaka. Utsi kusetawutsatsa tinyanga letisitfupha kuya kuletiyimfica uma ngabe kusolo kungatfolakali likhambi. Utsi ngekubuka kwabo kutawudzingeka bamise letinye tetisebenti emsebentini. We are phoning around and talking to the different managers in the hotels. We're expecting in the region of 50% to 80% retrenchments. Unless the Ministry of Labour can come to the party and help us, the only tool as an industry we have is retrenchments. Textile industry has a tool called layoffs and short time. That's not available to us in the tourism industry. If they can make that available to us, we will reduce the number of retrenchments. Indvuna Moses Vilakati itsi lesifo senta umonakalo lomkhulu kuloluhlangothi njengoba tinombolo tetivakashi letingena kuleli seticalile tiyehla. Vele tsine la ka-tourism industry siyabona ukuthi silimele kakhulu and sisatawulimala. Nasibuka nje kokuthi be-Europe, asicale ngabomakhelwane, kumakhelwane i-South Africa neMozambique ngiyo lesilethela ngetulu kwa-65 kuya ko-70% webantu labedala. Nasekuthiwa-ke lamageyidi kasavaliwe-ke, kusho ukuthini-ke lapho? Kude longenako sebubani, sekutawuphilwa ngani-ke manje? So uyatibonela ukuthi kungenteka kukhandze ukuthi kukhona abantu abatawuya emakhaya, kungenteka kutawenteka kanjani, kutawenteka kanjani. Siyatikhalela bekunene ngoba kusifikele lokhu ngesikhathi lalapho nemnotho untengantenga khona. Lisekela lemcondzisi wetempilo Rejoice Nkambule utsi litiko litawuchubeka litinikele emsebentini walo kwenta siciniseko kutsi emaSwati aphephile, liphindze lisebentisane nemahhotela kucinisekisa kutsi angilawo lahlobile. We as a ministry, we are committed to working with them in this role, in these efforts that they've made. As the GM indicated, we were working together, and as we went through the tour, we identified the specific areas that they've put in place, and we are going to be working with them on how we can make it better. Utsi litiko litawuchubeka lifundzise sive ngebumcoka bekuhloba kute sitawuphepha kuleli gciwane. Etindzabeni kubika Lungelele Makakula nasimuva Shongwe eZulwini. Sihlalo wenhlangano yetinsatseli esifundzeni lesisentasi ne-Afrika iMisa Vusi Sibisi utsi kubalulekile kutsi tinsatseli tisakhipha tindzaba nge-coronavirus tente siciniseko sekwakutsi nato tivikelekile tiphephile njengoba tinemindeni letibuyela kuyo emakhaya uma-ke setiphuma emsebentini. Sibisi ugcizelele loku emhlanganweni wekufundzisa tinsatseli nge-COVID-19 lapho tichazelwe-ke nangendzima letingayidlala nekwakutsi tingabika kanjani ngalomkhuhlane. Lo mhlangano bewubanjelwe eHilton Hotel lapha eMbabane. Tintsatseli njengebantfu labasembili nakuvela imilayeto yetempilo onkhe malanga kuyadzinga kutsi tihlome ngelwati lolungemaciniso tiphindze tingakhohlwa kutsi nalishona lilanga tibuyela emakhaya lapho kumcoka kutivikela. Vusi Sibisi longusihlalo wenhlangano yetintsatseli kulesifundza iMisa uvete bumcoka bekutsi tintsatseli tinakekeleke kulesikhatsi sekwesaba nekuphitsitela kwesehlakalo se-COVID-19. Sibuke ngoba kahle hle vele sibite lama experts kulo loluhlalo ukuthi kube ngibo lababafundisako lokuthi bavale njani. Siyathemba ke ukuthi nebacashi batawukhona lokuthi ngoba kuyafuneka nje nema mask nalawo ma sanitizers nato tonke nje letinto letifunekako ukuthi nebacashi phela ngoba lena yimbi yawo wonke umuntu kude lotawubuka ukuthi bani utangendela ini nangiloyo ufaka sandla nebacashi ke bato lentsatseli siyacabanga lokuthi batakwenda emsebentini wabo kuphephisa letintsatseli. Kulomhlangano tintsatseli tihlonyiswa ngelwati lwekutivikela, kuphepha kwelive, kutilungiselela kwebetempilo nahulumende netekuchumana kulesikhatsi salesehlakalo. Kubika Siphiko Dlamini titfombe Mlington Gule eMbabane. Kulandzela kubhedvuka kwesifo semlomo nemasondvo endzaweni yaseMolemole eLimpopo eNingizimu Afrika, litiko letekulima lapha eSwatini selitfole imininingwane lemisha ngalesifo lefaka ekhatsi kutsi live leNingizimu Afrika selilungele kuniketa siciniseko kanye netitifiketi tetemphilo kuleminye imikhicito lengasiyo leyingoti lenkhulu kufaka ekhatsi inyama yenkhomo lesuswe ematsambo. Kulandzela lemininingwane, litiko letekulima litsandza kwatisa emaSwati kutsi kumiswa kwekungenisa imikhicito lelungele kudliwa leyakhiwa ngenyama yetilwane letinemasondvo netinselo, lokufaka ekhatsi lubisi, bo-cheese kanye nalokunye, kwaphakanyiswa ngenyanga yeLweti emnyakeni lophelile. Kumiswa kwekungenisa inyama lesuswe ematsambo, imbiva, inyama yesihlabhu kanye nenyama yembuti lebuya etindzaweni temadzele letivumelekile letitfola letilwane ngaphandle kwesifundza seLimpopo sekuphakanyisiwe, lokusho kutsi sekungangena lapha eSwatini. Kepha kungena kwenyama lenematsambo lebuya kulo lonke leNingizimu Afrika solo akukavumeleki. Kudla kwetilwane lokufaka ekhatsi emabhele lokutholakele ngaphandle kwesifundza saseLimpopo sekungangeniswa eveni, kepha kumele kuphekeletelwe maphepha lafanele. Kungeniswa kwetilwane letiphilako letinemasondvo netinselo kufaka ekhatsi imfuyo kanye netinyamatane lokubuya eNingizimu Afrika solo akukavumeleki kutsi kungene lapha eSwatini kute kube ngulapho litiko litawukhipha umbiko lowehlukile kunalona. Litiko letekulima litsandza kugcizelela kutsi injongo lenkhulu kutsi kutsengiselana emkhatsini walamave lamabili kubuyele esimeni ngesikhatsi lesifishane kwekutsi kungatsingabeteki kuhloba kwelive laseSwatini esifeni semlomo nemasondvo lapho kusijozivela kungasasebenzi. Litiko libonga-ke kubambisana lokukhona kubo bonke labatsintsekako, kantsi licela-ke kutsi bachubeke njalo balibambise. Masipala welidolobha lakaManzini sewutsetseke tinyatselo tekucinisekisa kutsi sive kanye nebashayeli betincola letitfutsa sive esiteshini setincola letitfutsa sive kaManzini ebus rank bayaphepha kulo mkhuhlane we-COVID-19 lobangwa-ke ligciwane le-coronavirus. Lapho-ke masipala ubeke emathange, tinsipho kanye-ke nesink yekugeza tandla kutsi-ke labo labasebentisa lesikhumulo setincola tekutfutsa sive bakwati kugeza tandla kutiphephisa kuleli gciwane. Masipala-ke uphindze wabeka nebetemphilo labatawukhona kutsi bahlole sive kanye nabo bashayeli betincola letitfutsa sive timphawu talomkhuhlane. Masipala wakaManzini uganekise ebus rank kufundzisa sive ngeligciwane i-coronavirus, kuhlola lizinga lekushisa nekusifundzisa sive ngebumcoka bekugeza tandla. Masipala ubambisene nenkampani iBusiness Eswatini kanye nenkampani iSouthern Star kulolu hlelo. Umphathi wamasipala Lungile Dlamini utsi masipala uhlele kungeta lamathange kanye netimpompi ibus rank yonke. Utsi lolu hlelo lolu lutawuchubeka size simo sibe ngcono lapha eveni. As a municipality sesibeke lithange lemanti kutsi wonke lofika la bus rank akhone kuwasha tandla aphindze sanitize. Leli thange ke ngeke lisuke, litohlala lana for many days, and asisho ukuthi ngeke libe linye, atoba maningi all over the city. Sitawuthola tindlela nje letehlukene ukuthi sive sikhone kwasha tandla, sihlale clean, and nalokufundzisa ngeke sime, sitachubeka sifundzise at every corner of the city. Umphathi weBusiness Eswatini Nathi Dlamini utsi nabo bakubone kukuhle kutsi babambise emadolobha ekufundziseni sive ngaleli gciwane. Site lapha ebus rank namuhla in the name of Triple P, private public partnership. Sitowufundzisa, sitowasha tandla, sofundisa ama-families ukuthi kusukela namuhla kwentiwa njani. Uhulumende usifundzisile ukuthi kwentiwa njani. Dlamini utsi lidolobha lelilandzelako labatolivakashela lidolobha laseMbabane. Etindzabeni kubika Lungelile Makakula naSimuva Shongwe kaManzini. Maswati lamahle, soloke sikuto tindzaba tetfu tensimbi yekucala, lapho-ke sinibikela ngalokwenteka-ke eSwatini. Sikhuluma-ke nanato tindzaba temkhuhlane i-COVID-19 lapho-ke ubhedvuke emhlaba wonke. Kulesikhathi sanyalo-ke senginayo insatseli yetfu Lungelele Magagula lebe ikaManzini lapha ebus rank, lapho khona-ke masipala sewusukumise-ke ubeke lithange, Lungelele, lekwekutsi emaswati lasebentisa lesiteshi le-bus rank bakwati kugeza tandla, bakhone ukuthi bahlale bahlantekile kutivikela kule coronavirus. Ngabe, Lungelele, nanifika nje kaManzini nikhanze simo sinjani? Lalaba sebenzisa le bus rank bayawukwemukela yini loku lokulethwa ngumasipala ukuthi bakhone kutivikela kuleli gciwane? Yeah. Ngiyabonga ngubane ngivusele nabo babukele emakhaya. Angicale ngivete nje ukuthi kuyajabulisa kubona bomasipala bemadolobha abayisukumela etulu luhlelo lekufundzisa sive ngaso sifo se-coronavirus. Njengoba etodwa kumele ukuthi beseMbabane bus rank yaseMbabane, lokunamuhla masipala wakaManzini naye went the same thing, kufundzisa sive ngebumcoka bekugeza tandla ngaso naso lesifo. So lesikhanzile kusijabulisile kakhulu kati makacedza nje masipala kubeka lamathange naletimpompi naletinsipho, cause sive sivele sagijimela khona. Labanye babo bebangadi ukuthi kwentekani, babuta ukuthi kwentekani la, ani lamathange. Nasibatshela ukuthi hayi, masipala ufundzisa ngesifo icorona, bavele baconze khona bayobuta, bawashe tandla, bajabulile nje cause bayamangala ukuthi awuvele lesifo sesivele sila eveni, ngoba bayasho ukuthi bebasola basibukela khashane, but lokunyalo sesila, and bayayithokotela initiative yamasipala kanye nebetempilo kokuthi bete kaManzini abantu abafundzisa, babafakele lamathange nalamasinki ke naletinsipho tekuwasha. So ngicabanga ukuthi bajabulile, ngobani. Siyabona lungelele i-bus rank yakaManzini ingulenye yema-bus rank labhizi lapha eveni, kuthi sibona liseselinye lelithangi njengoba sibabona ke bantu sebacalile. Ngabe uthini masipala, kukhona yini kumbe lokunye imetamo, leminye imetamo latayizama ukuthi angete lamathange, kukwati ukuthi kungakhanzi ukuthi kumbe bantu sebabuthene lana njengoba kukhutwa ukuthi asingabi baningi sibe dicuku endzaweni yinye? Yeah. Uvetile nje umphathi wamasipala Ngubane Make Dlamini, Lungile Dlamini, ukuthi lolu hlelo lelu batalenta kuze simo sibuyele sibe sesimeni lesikahle eveni, njengoba bakhutsata kona ukuthi sive kanye nalabo labashayela tincola letitfwala sive ukuthi batigeze letandla. So uthite CEO batawetama ukuthi babeke lamathange e-bus rank, tonke nje tindzawo tase-bus rank nasedolobheni, khona kube netimpompi, kube nemasinki, khona sive sitawufinyelela emantini lahlobile, bakhone kugeza tandla. So yeah. Kanjalo. Siyabona lungelele kuphinze kuna business eSwatini. Sitawukhumbula ke ukuthi e-bus rank kunabo somabhizinisi labancane. Ngabe bumcoka bekwekuthi business eSwatini abe ingcenye yalomsebenzi nikhanze ukuthi yini? Ya, uvetile umphathi inathi waka-business eSwatini ukuthi nabo balapha kaManzini, bakaManzini, njengoba bayinkampani lengamele ba osomabhizinisi labatimele, nabo bakubone kukuhle ukuthi basukume balekelele lapho bangalekelela khona, cause bebafundzisa lapha nabo, njengoba kunelithende lapha nje libonile, bayafundzisa nabo. Kunebetempilo labasuka kamasipala, bayabahlola bamfu simo sabo, lizinga labo lekushisa, i-temperature, so kuqinisekisa ukuthi vele bete letimphawu lekusolakala ukuthi bangaba nato te-coronavirus. Kumbe kokugcina nje lungelele, bumcoka bekwekuthi imininingwane, ngathi ngesilumbi i-information, iphume iye esiveni, ikakhulukati nje sithi insatheli sisebenta yona lendzaba yekwatisa sive kwekuthi vele lo mkhuhlane kwamele sitivikele, njengoba nahulumende ayisukumele etulu lendzaba. Ya, ngicabanga ukuthi ibalulekile ngoba nimcoka kakhulu, because ngiloko labakusola bakushumayele labakushumayelako nje betempilo nale kaManzini bakuvetile ukuthi kubalulekile lokuthi sati lama facts, sati lamaqiniso ngalesifo, singavumeli nje bamfu basiyenge, ngobane sati lonke liciniso ukuthi isifo sitfola kanjani, timphawu tenta kanjani, bumcoka begeza letandla, ngoba bakuvetile, babachazele nje bashayeli abatfwala tincola, bashayeli betincola abatfwala sive kanye naso sive, ukuthi lo bumcoka begeza letandla yini. Basho ukuthi ngoba tandla tiyangcola, titfole tiba tihlala kuba nebacteria leningi latandleni, utikhanze sowuthinta buso. So babachazele ngaloko ukuthi lokugeza tandla kubaluleke kangakanani. Nabathinta tingalo nje sesivalelisa, basho ukuthi nani nje nibosisi letingalo kulamalanga kufuna tibe timfisha njengoba bashito ukuthi ihlala vele vele kufanele bebe timfisha, latingalweni. Ngoba leti tekufakwa ayi ingoti kakhulu, because lamagciwane ayahlala vele atingalweni, because awukhoni kutigeza kahle. So yeah, ime kanjalo. Sibonge kakhulu Lungelele. Maswati lamahle, loyo bekuyinsatheli yetfu Lungelele Magagula lebeka se-bus rank kaManzini, lapho ke masipala wakaManzini usukumise ke noma ungathi ubeke emathange netimfanelo nje tekwekuthi emaSwati lasebenzisa le bus rank akhone kwekuthi ageze tandla kutivikela kuwo umkhuhlane i-COVID-19. Sibonile ke naseMbabane umsebenzi lo njengalona usukunyiswa. Sitawuchubeka ke nato tindzaba tetfu, Maswati lamahle. Kulesikhathi sanyalo sitawubuka leto lethamba phambili letichamuka ngaphandle kwelive, lapho inhlangano yetemphilo emhlabeni ikhutsata emave ase-Afrika ukuthi akatilungiselele kugadza kubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19 lesekubonakala wandza ke nakuso sifundza se-Afrika, lapho linani labantu lesebatfolakele nalomkhuhlane selibalelwa ngetulu kwema-600, kantsi inhlangano yakamhlabuhlangene itsi lamave akente isiqiniseko ukuthi imitfolamphilo ilungele kwemukela labo labatawutholakala banalomkhuhlane ungabhebheteleki. Umcondzisi wenhlangano yetemphilo yakamhlaba Tedros Adhanom ngalesithathu uthi livekati le-Afrika kumele litilungiselele ekulweni neligciwane le-coronavirus, njengoba leligciwane seliyandza emaveni e-Afrika, lokufaka ekhatsi live leNingizimu Afrika, lapho leligciwane selibhetfuke khona. Betemphilo bathi lesifo i-COVID-19 isete emalanga lamaningi ifikile kuleli vekati le-Afrika, kepha baxwayisa ukuthi netibhedlela telive lelinemnotfo lokumkhulu lofaka ekhatsi iNingizimu Afrika nayo isengotini kulwa neligciwane le-coronavirus. Bocwephesha betemphilo bemave ase-Afrika bakhulumisane nabodokotela belive leShayina ekulweni naleli gciwane. Emave langama-33 kulelivekati le-Afrika kubikwa kutsi sekatfolakele anebantfu labanaleli gciwane, kantsi sebabonke labatfolakele naleli gciwane kulelivekati le-Afrika babalelwa ngetulu kwema-600. Kuletibuya eveni leNgilandi titsi hulumende welive leNgilandi kubikwa kutsi utawuveta imigomo yekulwa neligciwane i-coronavirus. Kubikwa kutsi live leNgilandi libambe umhlangano endzaweni ye-Downing Street ngekukhuluma ngekumisa bantfu labangena baphume kuleli dolobha nekutsi batawuvala emakhumbi lahamba sive sonke. Bososayensi batsi leli gciwane liyandza edolobheni lelikhulu iLondon kunaseveni lonke, kantsi banekwesaba kutsi bantfu kuletinye tindzawo talelive abakativikeli ngalokuphelele, basebentele emakhaya nekutsi bayekele kuhlangana nebantfu labaningi. Kuleli viki, ndvunankhulu walela live Boris Johnson ucwayise bantfu kulelive kutsi leli gciwane angeke libe khona edolobheni lelikhulu, kepha litawufika kuletinye tindzawo talelive, ngako-ke bantfu balelive kumele bativikele. Ndvunankhulu uphindze watsi tikolo kulelive titawuvalwa nekutsi live leNgilandi libonile kutsi lamanye emave atsi lelive aliyisukumeli etulu indzaba yeligciwane le-coronavirus, kantsi live leNgilandi linayo indlela yekulwa nesifo i-COVID-19. Lobikako nguTemalangeni Dlamini, kantsi titfombe titfolakale ka-France 24 kanye ne-DW. Maswahla mahle, solo nibukele tindzaba tensimbi yekucala emini, nitiletselwa ngiwo umsakato yeSwatini TV. Kulesikhathi sanyalo sitanetfulela temidlalo, lapho kubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19 kuchubeka nekuphatamisa temidlalo emhlabeni. Inhlangano ledlalisa umdlalo welibhola letinyawo eveni leNgilandi, i-Football Association, seyimemetele kutsi imidlalo yelibhola ye-English Premiership itawuchubeka mhla tingama-30 enyangeni yaMabasa kulomnyaka losetulu, kulandzela kutsi imiswe ngekubhedvuka kweligciwane le-coronavirus lelikhungetse umhlaba wonke. Ngaphambilini le nhlangano beyimemetele kutsi le midlalo itawuchubeka mhla ti-4 kuMabasa kuwo umnyaka losetulu. Kumiswa kwemidlalo eNgilandi kufaka nemidlalo ye-English Championship kanye-ke nendzebe yabomake khona eNgilandi. Kantsi kuletichamuka kuleli vekati le-Afrika, inhlangano lebuke kudlaliswa imidlalo yelibhola letinyawo kuleli vekati le-Afrika itawubamba umhlangano lomkhulu lophutfumako kuleli viki kubuka kutsi imidlalo yemaCHAN lekumeleke idlale eveni leCameroon kule nyanga letako ingabanjwa yini ngenyanga yeNhlaba kuwo lomnyaka losetulu. Le midlalo bekumeleke icale kuwo le nyanga lesetulu. Maswahla mahle, tingako tindzaba tetfu tensimbi yekucala lebesiniphatsele tona. Setsembe nititfokotele. Lusuku aluchubeke lube ngilolo loluhle. Nichubeke nibukele wona umsakato iEswatini TV. Nisale kahle.